Woo! Sing ada bajang, sing ada bajang. Sing ada bajang, turun. Oh, ini mati, udah mati, mati. Sing. Woo! Kadén tiang nak wénten nak nonton, kadén tiang nak samian dodan, kadén tiang nak kari ngetong di puri. Ya Ratu, ternyata ya penonton ya Ratu. Tuh, dia ngererehang sebet. Meli gamen, meli topi. Cakep, bener. Iki pokoknya. Ngapa? Cakep. Pengkadenan mayu. Meli gamen, meli topi. Woi. Terus mentah nih. Gimana? Meli gamen, meli topi. Ngalih kesuna ka carik. Yang demen ngayah mriki. Ada. Alah, berangkat sama pantun. Yang demen ngayah mriki. Truna-truna konyang menarik. Bukan apa yang ban Pak. Pasti Pak cablok yang makesiab. Makesiab itu kan. Hai, ternyata nu cablok hidup. Ada. Tunasan tiang pang samak sadaya rahayu, Pak. Nggih. Sekan itu. Aduh. Yang mriki dumun mirang tuh, aduh. Iya, rerang seperti kene-kene mungkin dia tua nih, dan rasa kena tua. Truna kan dia panjang kan kena itu. Cara niki itu. Ya tuh. Nepukin yang niki, niki, niki. Sebab payu. Tapi ngawinang gitu. Yang satu sial, nasib udah dipajang. Pun jaga truna-truna ganteng-ganteng tuh. Yang pragat meliang di Lumajang, di payu amah lawah. Yang lacur dari nak bajang ning rayu pragat nak bawa. Kemudian, dia dong, warung aku kan bajang bapak yang udah kah. Dia dong. Aduh, niki penonton ketetekan yang mana pemilihnya paling ganteng, paling bagus. Nah, ternyata wénten bapak yang di, aduh. Aduh, padahal laki itu nol, Pak. Kok bapak paling menarik. Tapi itu yang bapak paling, padahal di samping itu kari dulu Pak penunin yang penegak lingsir gede tuh. Tapi bapak menarik. Kenapa ini menarik? Kacamata nih. Ada marah yang nak pakai kacamata. Ternyata dia ingat ke masa lalu, Pak. Tahun 80-an, yang dadi nak truna nganggo kacamata selem kan pun keren asa. Sekali tuh, yang lah tunangan, saya nganggo kacamata, petang-petang nganggo kacamata selem, saka ubek aplok tuh. Bibit yang nganggo pira, sekali. Oh, aji keren ya. Oh, jangan mulai pengklung kan kopi. Orang cintatan, orang dementan. Yang penasaran yang gini-gini norok tadi apa yang gitu kan. Cak aja orang yang aku bakal ngerayuin ada kenal jawab apa ayun dia. Kuning, Pak, gending ngon yang. Bukalah kacamatamu. Tak ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandangku. Menggodam. Sur, Pak. Tenang angsahan dan sur muntune ngaseng yang ini. Kinten cara pida dong Dewa Ratu, cem kadi mangkin perkembangan zaman ampun sios kadi mangkin dong Dewa Ratu. Mangkin kari alit-alit ampun maku api. Yen nak matunangan, lah tunangan di Denpasar, tunangané uling Bangli atau uling Klungkung, dan perlu melali, ragat uling HP nih, kengkene kadi mapantik ke jauh HP. Seru nak buduh, ketek ke jauh HP. Ngeling jauh HP. Oh, uling cenik-cenik mriki pun bapak kengkene gedenan HP, ini apa? Sepan. Zaman tiang pinan bajang, paling HP apa sing ada? Paling agak dikayuhin cepok. Cara mangkin kayuh inget ke kamar mandi, cek bior, cek cres. Tidak nak ngeripi kayuh ke tukang. Sekan. Ciro aja ngalamin dulu ngeripi kene ke tukang itu. Tiang pengen kasih ulung ke tukang. Lu siap-siap kan kalau turun ke tukang diintip bukan tunangan lepek punya jeko. Mau siap yang, lu jelema apa tonyo gitu kan. Padahal bagus tunangan tiang. Sekan. Iki bapak-bapak tiang ring ajeng samian bagus-bagus mau wibawa mau kari bagusan tunangan tiang. Sekan. Bagusan bedik raksasa. Mentiang mojo. Nah, kenten cara pita. Tapi hidup damai. Kenten tuh. Jakti. Dipun yang, dek yang tuun ke tukang diintip. Memodal suling besik. Yen cara beda, iya nulian munyin suling, bisa nak bajang tertarik. Ulian rayuan bisa, nah bajang tertarik tuh. Sekan nih, tugas tiang nak ulian munyin suling, tiang bisa tertarik. Ini satu. Ini satu. Aduh. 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 Beli. Beli ampun. Mati tiang nyen beli. Sun. Sun, sun beli. Aduh, ngasihin tiang beli. Ngasihin tiang beli. Aduh. Aduh. Iya, oh, brengsek. Oh, dia buka serina, Bang. Ada dong, mau mati. Kan kena. Kena lagi perkosa. Do, coba, coba. Mara nak tua kadén gonok payu ai. Seken, eh. Mara bagus kadén sing dot lagi. Nah, kénten kadi dumun, Déwa Ratu. Kadi aku di wau. Mangkin niki ampun medsos sané makada. Makada iraga luung ajak timpal nika. Makada iraga ngelah musuh nika. Oh, yang milu aja masih itu. Dan mengikuti zaman. Yang YouTube yang lah. Subscribe yang lah. Saboro lah. Sabengkal lah. Bang kan kalah, ya Ratu. Cara mangkiné kan nika lho. Jadi kadi atur tiang wau, yén tiang suba tua. Niki lho, oh, ampun merompi. Kumepel-pelan lho. Terikin bedik aja ape. Dan tiki, sekan nih dona kénten cara mangkiné. Engkal tiang niki ngelah bos tuh. Wah, urusan. Bos lu kembung. Ape iki nama? Pulas ngaba ape? Mau batik saling jumplingin, jak ape kéngkén cara penyu ngamah kakul. Kuning penyu ngamah kakul. Kakul sini penyu gedé. Mau pantik aja kakul. Jak tidur, iki lakon bos lah nih. Aduh, bos. Bos. Rai, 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 rai. Kalau bos jangan basuh. Ini sing tiang. Ya, tiang bos bani amah. Eh. Sira niki. Sira niki, sira niki, kéngkén jatin mula sing kena niki ngingetin bos ngene, oh. Oh, bos. Iya, Ratu, né, suba né, suba né, suba bos nyeluh kembung nyan kadén. Nak kéngkén sebak-sebak bungut téh. Nak kéngkén gelur-gelur né bos né. Nah, ada apa nih? Nak kéngkén gelur-gelur sing tawang itu cang uling tuni begitu besuba siaga jadi tuduh. Weh, sudah siap semua, Bos. Silakan, Bos. Makejang beres. Wah. Rai. Iya, Bos. Tegakang talen celana ngene, Rai. Jangan besu jani, Rai. Ini bos yang biang. Yang penting nang pipis nyak ya. Ya, aduh, kéngkén bos nih. Kuat dadi bajang, bos masih bajang. Ini rame nih harus berapi, harus cantik. Nah deh, si bos. Boleh muni jadi tuduh. Iya, suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi tuh malu nah sang rai. Aduh, sang rai ini pisang goreng orang tiba. Nah, apa aja kena di dulu. Nah, bos mulu gitu apa orang. Ah, lautang, lautang le. Usungane. Nah, nah, pangking ke subala. Apa ben lantasan lu dadi déwék bajang, makede penengayang, makede penuh pasipang suba dabdab lautang. Apa buin lantasan? Mas, makiré mana pesu, pang suba dapdap suud mabayas, mapusung pang yurarén, pang jegég lo, pang jegég lo. Hei, lautang, lautang. Ciru, bah. Nah, ai, tadi cak luas aku nih. Eh, bos, anu, anu, stop, bos, stop. Aja, kalem tiang, bos. Udah undang ketegah tuh. Nyi, nyi, bingkek, nyi, dayo, nyi. Dayo, engkén. Mecang kéweh tuun dini sing cang nak bang pesu ring betén, ah. Iya, bos, pasti lionan itu, ah. Maksudnya? Sing itu maksudnya, kalem tiang, bos. Kan tangga, bok. Liu dah ada. Udah, bos, majalan, bos. Terus kéngkén carané? Mau keber, kampét sing lah. Mau keber, nyanan mau gelebet, ulung mau turun. Kéngkén carané tuh? Udah berpikir. Terus? Dia majalan pang sing kenyel. Pang kéngkén carané? Pang ngalkat betén. Nah, kéngkén carané? Gelulung kang. Eh, kira mau brengsek, nyi. Ya. Nyi, asal pun manu ada timpal mereren ngamah, nyi. Eh! Awak batis bawah. Dan kéto carané nyi ngajak bos. Kéngkén. Jani cang idih, nyi. Apa, bos? Lantaran makejang masyarakat ini di aksentan. Pilih alih né luh-luh né istri-istri. Oh, cantik, cantik. Pilih banyak alih saya potong né luh né cara cang. Eh, jelas penonton yang gedé né ragu-ragu nah. Bos kegeeran, bos. Geger, geger, eh. Nah, itu mau ya, bos. Terus? Cocok. Bener. Eh, iya, mapan bos pang mawibawa. Ah, yén suba di Art Center. Wadané dekorasi luung. Togok nyak adung ngajak gapura. Jelas. Bos mayang ditu. Hah? Pang lebih mawibawa, cingak apa nih dadané? Terus? Kényang lima nih. Wow, mapan bos. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Kényang lima nih. Naga. Naga. Kodawang naga. Eh, kira mau brengsek, ye. Mau tajam mau pecat polo ini, ha? Ajung, cang sedek maan mirip ningali yang saé ini di masyarakat, terutama di istri-istri. Ewah. Ewah, ningali saé. Ewah, ngalih saé. Mentijo nyingi dah. Yén istri-istri dini apa ben cantik-cantik. Yén di Art Center, masiram, nganggon hand body, nganggon pupur lipstik. Hah? Oh, yén istri-istri dini masiram, suud masiram, nganggon hand body. Hand body. Nganggon pupur. Lipstik. Yén cang kéngkén. Bos oleh. Lain daripada yang lain. Mara bangun, sing jo nganggon hand body. Mana apa? Balsem. Apa balsem tuh? Balsem. Balsem? Badan lemak semua. Ini mana jelema lengah adané. Adan kan bos pasti nih ciri-ciri bos gedé. Oh. Iya, rencang, ada yang saé tuh, ada anak ajung gitu ke sini. Dini siapa ngalih saé? Mandi jauh nyingi dah. Jauhang bedik. Di jauh? Di swarga. Wow, di swarga. Ini caranya aja cara di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Ken. Ken apa? Ken Sulasi. Ah. Iya, naliannya cara di swarga ada madan dedari Ken Sulasi. Dedari Ken Sulasi cantik langsing. Iya, jangnya. Dedari. Dedarinya. Ken. Ken apa? Ken bangké aneh. Ini orang dedari ayo. Pantang kita sembarang tawa aja sibuk di ngurusin ukur dencang. Lemparan ngopet ini buat ukur dencangnya. Eh, apa? Jani kedatang matanya ini beng-bengang ngopeng ini. Apa? Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin nang bangkiang, udah nyi repot saja nih. Cang neng apa sing keberatan dia kene potongan cang. Aku sing yakin nang bangkiang, tuh kan cara dongkang gitu. Lanying bungut bos. Beng-bengang kuping, tengengan matu. Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin nang bangkiang. Ampun nang gugu. Maksudnya? Omong kosong gitu. Omong kosong kéngkén, ya? Yén saja celekotok, ay celekotok. Yén saja sing yakin nang bangkiang. Mara nak ngelek-lek mabayas nyelelek di sako. Nyi sing ngerti, sing ngerti, nyi. Kén sangkal cang nyelelek dunia di sako mabayas. Apa makada? Minyet di sono cang mabayas, sing cang ada ngedetin, pang ada glepe cang sako. Sing ja ulian cang sing lah bangkiang. Nang ulian ini? Ulian batis cang asam surat, kawan. Asam surat. Asam urat. Hei! Maras. Kéngkén maksudné né? Ngoyong, Bos. Hah? Penabuh sing ngerti. Bener, Bang. Orén yén bos pesu udah ngomong ngerti, yo cang banget, yo lah. Yén bos pesu, apa bén potongané? Wah. Apa bén potongané? Potongané kéngkén? Potongan. Orén penabuh gamel lelomang. Bos cukup bang mawibawa. Gamelan harus semangat. Orén. Bos ini mau ironi, ironi. Igal aja dong. Sing nganggo, sing nganggo, lélén, orén lélén. Yén bos gedé bang gamelan waé nih, cara cacing panasan aja. Bang lebih mewah boleh gamel nih. Gong, gong. Wur. Ajin, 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 ajin. Klentong. Ah, cocok. Contoh. Bur, tong, tong, bur. Oh, lo, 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 nggak mau. Tong, tong, tong. Nah, emang ini gambar marah kamu. Tong, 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 tong. Nah. Bagus. Siap. Penabuh top merkoto. Eh, penabuh brengsek. Kemudian cang magenep orang ogoh-ogoh lumba-lumba. Sing dingeh ni mara gending ya, eh. Ogah-ogah, ogoh-ogoh, kala-kali lumba-lumba. Di mana dia menengah ni? Ni sing ogoh-ogoh, ni sing lumba-lumba. Menengah. Gong ni tawang. Cang ajak ci main-main. Oh, iya. Aduh. Nggih. Nah, ngajarin masyarakat. Sané sampun rauh wenginé mangkin. Titiang nunas sampunang tegang. Santai mantan titiang jelema niki nggih. Promosi. Wow. Apa? Pantas begini ke bus Bumi Art Center nih. Apa makanya? Dong Dewa Ratu Rai. Kéngkén? Liu Pemda nyewa sinar laser. Sekarang gelap-gelap itu. Tapi jujur deh. Beli, beli. Nanti yang nawangnya ada nih. Eh, masalah jelema matakon nih. Kéngkén nih? Bos, jelema. Kéngkén? Tamu. Apa? Tamu lu. Tamu. Tamu ya mau balik lah kagaknya ngerti ya. Iya. Eh, nyanyi, jualan, jualan, cendok, ada tamu. Bos belajar. Hurufnya cang harus pinter, kan? Pinter, Mas, maksudnya? Bahasa Bali pang bisa. Hah? Bahasa Indonesia pang bisa. Terus? Bahasa Inggris pang bisa. Oh, jadi mapan ngajak tamu harus bahasa Inggris? Oh, bos, udah nawang. Oh. Kenalan, ah. Buat mau kenalan, genggen cara aja. Ya, ada, ada, Bi. Oh, dengil, dengil, ini, yo. Raksasa gitu. Lain kamu. Mau genggen caranya? Halo, Mister. Ajak ini, ya, ayo, Mas Aun. How are you today? Ah, baik. Wah, ternyata bisa. Apa orang itu? Oh. Apa artinya? Oh, men, aku nang ada. Kan kenalan? Oh. Halo, Mister. What's your name? Hah? My name is Ross. Oh, my God. Ini apa, apa? Bengkel apa ini dong? My name Ross. Sing apa takon sih lo? Halo, Mister, nyén ada nih. Nama saya Ross. Halo, Mister. Negak, negak, tuh bangun. Bahasa kantong, negak, negak. Halo, My name is Ross. Ross. Wah. Menjadi kéngkén caranya orang ada aja. Ada orang. Kéngkén orang. My name. Oh, my name is Monkey. Ini artinya cantik. Oh. Sangat cantik. My name is Monkey. You like monkey? Ini gedé, nah. Wah, my name is Monkey. Kan gedé. Gedé-gedéné pasti sing ngerti bahasa Inggris. Oh, sing ngerti. Apa? Awak gedé-gedé yang boleh. Maksudnya? Mangké itu pojok katanya. Mau brengsek nih, sekali-sekali. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Tapi sayangnya cang bahasa sing bisa udah wani. Nah, selain tamu, jani kéngkén carané tumben mai tampil ke Art Center. Oh, kemudian? Tabrak cang dot ngalih calon kurenan. Terus ngalih calon kurenan? Ah, tapi dia bajang-jangan santi belayu nih, lapuk bajang-jangan. Mangkin masyarakat, pamekas ané lanang-lanang. Sapa sira kayun ring titiang, durusang ambil titiang. Jadi yén titiang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan, potongan cara titiang bas munafik ban ngaba aman man alih. Jadi mumpung dini di Art Center ngibur masyarakat, jadi dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa tuh udah pokok kan kangguan. Barang dulu ya bang kuluk sing lek-lek dong. Mangkin sira kayun. Ah, ada salah satu ané memperhatikan ukur dan Swastiastu, beli né mabaju selem. Ah, sira wastané beli? Mirip né jodoh cang rai. Sira wastané beli? Dia nak seger apa nak kolok aja ngomong. Sing itu maksudnya. Sing tepuk. Kéngkén? Di baju selem nih. Oh. Ibu nih. Maksudnya? Dengengang mata. Oh. Ibu nih cantik, langsing. Terus? Ya kadi bapak tuh dot dan lo kan edan. Edané kéngkén? Itu kan sama dengan ngutang bener untuk kéngkén. Apa artinya? Ngutangan aja gue untuk celeng. Yén kadi kéto pemikiran beli itu pas munafik adané di nak wani. Munafik? Gura-gura dari Cina. Heeh. Belikan ri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Para cang nakoné ngadang semua paling kipakané kadana seken cang demen sorry lah ya. Jujur beli yang kasih beli dong aja yang sorry kan yang ah. Yang sing lepal saya beli. Iya, ukuran agaknya sing ya. Dinya aja nolak mentah. Adi bisa. Mentah. Adi bisa. Ané demen aja tawangi. Cia. Ané melinggih di ajeng. Wow, kenyem manis, misi brewok, misi kumis. Tidak makan. Paling ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Jangan salah menempoknya nak berkumis berjani anyang-anyang jani. Tapi ya bapaknya terus kedek-kedek ini papa dot aja yang sorry bae. Ih, makejang. Ini laku. Kéngkén? Pambrek ada cang sing kedodol bapakné nguyuk. Iya, kada lu. Ada cang batu makaput kasur. Ampura, Pak, tadi menakon kéngkén riwayat hidup adi pun kulitnya. Sombong loh. Tapi jujur cang dong ngalih bapakmu. Bapak. Nah, mau kumis dong. Ini ganteng nih, mau wibawa nih setengah tuh. Aduh. Coba bikin celemone, weh. Weh, biar tuh. Weh. Ah, santai, Pak. Santai. Ampunang takut. Cang ini dulu gini. Ah, inggih patut. Aturin ragané pang nyak nyuang cang. Inggih, timpal. Yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Niki lengah-lengahan, Pak. Mangkin sapuniki carané, Pak. Mangkin wau tiang tan arja. Mangkin sementara ganti dumun pementasan. Apa, Mbak? Sendratari. Oh, judulnya apa? Dengan judul Rejuna Matapa. Oh, Bapak itu dadi Rejuna? Rejuna Matapa di Gunung Indrakila. Gunung Indrakila. Ada ning ngodo. Nyén ngodo? Rejuna Matapa. Pageh biasa. Terus? Oh, jani ning ngodo. Cang ngodo. Lumeh okin celeng. Sampun gedé-gedé. Yén mula seken Bapak demen kén tiang orang terus. Jujur apa cang awinan tertarik kira. Nak ganteng Bapak. Bayarnya cuma nyusup lengis cangé. Kalau muda-muda menjadi nyusup tangan ini lagi. Cak aja menarik gitu. Apa ngawin cang tertarik aja ragané? Wibawa, ganteng. Persis cara mantan tunang cang pindah. Kéné san bo mukané, kéné san bo. Yén kan bén bo pasti sugih penghasilan. Yén mantan tunang cang pindah apa sing lah. Rugi cang betunangan ngajak yo. Oh, cuma ada suara. Soalnya, karena cang sakit hati nih. Sakit hati? Ulian dia. Engkén. Kemu mai melali cang musuh pis. Iya, pas acara jani hari raya Galungan, wah, kemu aja. Ah. Magenep jemaah di mall. Beli persiapan untuk bekal Galungan. Pokoknya magenep ya, suruh kita mau belanja aja ke kasir. Neked di kasir, kuda ada lima bayahan. Paling liu 200.000. Awak misi lawangi dah sejuta mabayah. Wih, iya, iya. Cang cash pisang pesu. Begitu tiang suud mabayahan beli, beli gitu aja. Ais, beli, sok kenal kan. Begitu suud tiang mabayah. Hah? Pembelanjaan ia jemak. Ia ngajak nak luh lén. Jegegan kén tiang, langsingan kén tiang, langsungan kén tiang. Tiang kutang di tempat. Dong awinan tiang sakit hati beli. Iya. Suud mabayah dah sejuta. Ia ngajak nak jegég. Oh. Ngajak nak langsing. Nah. Jelas. Luh kutang di tempat. Kutang di tempat. Angkat sing tung ke tong sampah. Suba ngelah ia rencana kal ngentung awak cang ke tong sampah. Adi, Bu? Sedek ke tong sampah, gedénan cang ke tong sampah. Dulu cang awin kutang, dong awin kayang jani, cang sing laporan kuliah. Cuma ada dumadik banyak ragané ngajak cang. Pang ilang sakit hati cang. Pang juari cang ngedén di masyarakat cara jani ada di madan PKB. Juari cang ngajak ragané jalan-jalan ini. Beli. Beli. Tiang patah hati. Curhat ya. Tunangan tiang magedi. Ngajak anak eluh elénan dibi saja ia suba kawin lari. Muncul langsung mencelaping. Bapak nak. Baru bang, dengan kita di samping itu sambil orang ada berpikir. Apa pikir ragané? Adi dua céléng itu magending. Li, tongos sing jati yang dini. Pang ada aja tiang nutur. Wih, Ratu. Yang bawa kamera tolong foto juga, Bos. Mau foto aja, Bapak? Bener. Gelap, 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 ya. Aduh, foto. Ya, gendut-gendut Bapak, tetelun sing pules aja. Foto, foto. Mau foto? Ah. Kanggo napa? Pre-wedding. Begitu urusan pre-wedding, langsung potong fotoné nggih. Hah? Pisahkan foto tiang antara Bapak. Man foto foto tiangé jang di teban Bapak. Anggon apa? Anggon ngulah balang sangit. Beli. Tongos sing jati yang dini. Ada aja tiang nutur. Bilang ingat tiang makita ngalih. Mas kaliwat tiang kajatuh tresna. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Yang si Jaya Prana. Cang makeneh dadi layon sari. Nah, jadi tiang ida tulung kén ragan beli Nyoman Jaya Prana. Kemudian, Kedat jep. Jakti, jakti, Bu. Dados nak gedé sakadi titiang, negak gampang bangun ten nyidang. Wah, ba sing nyidang bangun, sing negak. Tiang beli rumah Jaya. Aduh, yolas tulungin tiang. Pang berag batis tiang sakit sanget. Kéné-kéné tiang mati gaé. Yolas, yolas tulungin tiang. Pang berag batis sakit saja. Kénkénang bangun jadi. Tulungin tiang, Bos, Pak. Iya, Ratu. Iya, Ratu, Pak. Asalnya pada lihat, karena bantuan mana sih, Pak? Sombong. Sangkan cang nak gedé, cang takut, cang ranggané. Yolas, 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 tulungin tiang. Sumaya. Yén Bapak ngedatin tiang agak mesra, nggih. Mesra? Ampunang sakadi ngabut punyan jepun. Agak mesra kidik, Pak. Tulus aja. Tes, ya. Serius. Boleh aja, Pak, makelonan ICU, Pak. Di mana, Bapak? Tur cang sakit, minyemin, menék kemu minyemin, tur. Nyén nawang ulian cang ngidel, ya center nyak berag nang 5 kilo. Ratu. Aduh, aduh, aduh. Kedaden jebos tiang kali sih. Wah, ini mara sikang bayar. Tua-tua tadi semakin tua semakin cek-pecek kali banyak ini. Serius, serius. Cek ada kan orang banyak tulung, udah baik nih. Oh, cak. Oh, pesu gaya nih, pesu manja nih. Jaja sato jaja uli, tiang bodoh bagian beli. Jaja sato jaja uli, tiang bodoh bagian beli. Rai, Engkén. Rayu cang bapakné, anakné kemik-kemik. Engkén. Jani mamah bapak cang. Santai tuh, santai. Wah, bapak. Sini bapak, nah, nah. Oh, langsung tahu. Nah, amah begitu. Buda tumben tiang buka ini. Rasa buda tak enak mani. Tadi rasa. Jaga cinta mati. Menék, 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 menék. Nek, nek. Né mara tamu kreatif. Kreatif, eh? Ida-ida ning keng termos. Bilang kita mau beli ini, kita masih akan beli. Kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Iya. Terkerauhan. Terkerauhan. Aduh, aduh. Oh, iya. Asal lah pilnya nih. Kéngkén cara cang ngorin ya pang ngubat nih. Kamu nak seni adanya. Dia udah bakti santai gitu mau nih. Lengar beli sabada sunarin bulan. Aduh, aduh, Yu Adi lucu dah. Iya, loh. Dah, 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 terus aja, ayo. Adi, ya? Nyanan yo lais cang. Jadi gini caranya. Kemudian, ya, kemudian. Ya, apa dana tadi pergaulan tuh, nya? Nah, kita joget. Bener. Cang lagi joget, dia pengibing. Iya, pengibing. Oh, cocok. Yén yu nyak ngibing, ada hadiah gratis. Uling Jelo Kotong Mas spesial. Baru kan orang kan koordinator. Hadiah apa? Menginap 2 hari 2 malam. Vila, vila yang mewah. Di kamar mayat. Ngomongin vila ini jangan yang pipis. Ah, jadi kapanan, kapanan yang kita joget jadi. Ya, joget. Nah, kita boleh. Yuk, gimana? Nah, oh. Ayo. Ya, seni masih ya. Ini caranya bahasa Inggris. Nah, ngerti ya, ngerti ya, ngerti. Ini cara nulis. Hah? Yén you ngigel, udah cara. Adi jak cara lindung samuin uyah. Nah, serius lah, serius lah. Sing kita cekantem pé. Mana, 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 mana? Silakan. Stop, stop, stop. Stop, stop. Good. Suksma beli nah. Nah. Hah, sama-sama. Ternyata ngerti. Ini yang bibihnya biasa. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you more. Tumben ngobrol ngajak tamu. Oh, iya. Wih, cek mai bonkah nih. Kan ada. Nih, kok. Aduh. Sebenarnya tuh nak anggon cang ngiriang, nah cang sebenarnya. Kengkeng. Apa? Jani cang ngidih kényi. Ini apa? Dong sing taén nyi muka Facebook. Yéh, cang paling demen mapian. Oh. Kena bilang sing tawang nyi ada berita tentang cang. Berita apa? Dong Déwa Ratu ngelah timpal cara i cedil. Nah, kengkeng. Aéng bat nyelek-nyelekan cang di medsos. Jelema amat mau tuh. Oh, gitu. Ya Ratu lo, makané. Yén benyo nganggo apé dong awak, ané cén dadi tuutin, ané cén sing dadi. Pabedek kan nyimang tutut, kencang jani kéné nak jalanan jok jengah cangé. Jalanan ini dia. Cang idih kényi cang kadén ngelah ané madan pasokan. Jani pesuang pasokan cang tuh. Kalau ajak cang lawanin jedil. Nih tuh. Ban kedak cang pasokan. Iya, kan? Wow. Aduh. Cang sing demen jelek-jeleknya di medsos. Oh, ya nu mitis bos ini. Adi yang tanang. Coba aja nih, cang ini, ini kau kan pasokannya. Minyak yang semua siap pasokannya. Panggil bosnya. Siap, bos. Itu kalau mau apa dana gaji ini. Siap, bos. Kau kan. Ini, Bu. Jelema kéné kan sama. Raga masa ngalih gaé yo, iya kan, tanang. Apa kadén iku yén maka janjak iya kan. Oh. Nyanan beng pelihang banyak. Asokan kau kan. Pasukan, maju. Né kan iya kan? Né kan iya kan? Boleh potongannya maju. Potongan cara gerang medrik gitu. Wéh! Cernak ini, cara siap betek aja. Cenik sing dadi miaga. Dogo gunung bos Luh Kembung. Yén déwék nu cenik melajah malu masuk selegan. Nya masuk. Hei. Sing nyak masuk nyampat nya. Masuk sing nyak, nyampat sing nyak. Kemudian nya. Tunangan. Ada. Tunangan nya. Ada tunangan. Sing dadi. Yén benya nu cenik harus melajah sing dadi terus nganggo apik. Dadi nganggo apik harus sing dadi ngawang. Kén dadi tutang, kén dadi bebalik, kén dadi sing. Jane. Sing dadi nah. Nah. Menéka jani? Kal melajah apang dueg. Ah, bagus, tepuk tangan. Oh, ai. Yang malu. Oh, ja melajah apang dueg. Udah galak, nah, pas lo kembung. Dan sing yang udah sama ngamah udah dong tuh. Jadi ingetang. Apa né aja no kemol kembung, ku ingetang. Mapan né déwék kal masiap. Masiap ngelawan pasukan yang cedil. Harus semangat. Nah, alih posisi. Ini kan gini, suncah nih. Adi ngedor. Siap, kita enak ayo. Kalau ini cara dokang pentil, wah, wah. Sikap sempurna. Bagus. Ingetang, awas pelik. Dadong penyangkur. Benar nih. Apa nih udah nuker mau luh kembung siapa nih dia? Jangkar kuda. Hai, jangkar. Ada jangkar kuda. Jangkar kodok. Patah nih. Aduh. Sana, ganti kenyang, kenyang. Biar kan makanya bung, biar kan. Jangkar kuda, jangkar kodok. Jangkar kodok. Ah, bagus. Jurus monyet memetik buah. Nih, persis cara bojog. Sekali lagi deh. Jurus monyet pergi ke pasar. Pelik. Yang kedua monyet, sing jurus monyet pergi ke pasar. Jurus monyet bencong. Nah, mapan suba. Ini jani harus semangat. Mungkin gedén bayu, mungkin cenik bayu gedé nang pang sing kalang ka pasok cedil. Pang sing welang kan bos. Ini jani, oh kan bos malu. Bos! Bos siap, bos? Sing dadi loyo. Harus tegak. Bos kal teguh. Gigi sang mangkiang. Yan makéto ngentut do pesuan. Coba lén, yén suba bos kal pesu. Serem. Sing dadi kejengat-kejengit. Padahal bojog maruna. Duh, jejak. Hei! Kan, Bos? Bersiap to, anak buah? Bos siap. Nah, yén kéto antiang, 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 jauh. Lautang, Bos. Ini pasukannya banyak masih siaga. Ajak bos dini. Ajak bos. Eh, bos, bos siap pasukannya. Né kéngkén kebus dingin no nya. Ayo, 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 ayo. Hah? Lu kéngkén né? Wéh! Ci kéngkén né? Ci kéngkén? Apa lagi? Né mara mulai kurang ajar, ayo. Da amaha tiang gerang kéto. Rugi jangan maci suka bungut jangan. Eh, kéné-kéné modél nu anak buah cang. Né, aduh. Né, kalau ngelawan jeding. Adi aman-aman kutu né. Dong sing ci taén kena kita sana. Baras, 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 baras. Eh, Ratu. Mulai tiang nang ketekang jebos. Gedénang baju kén awak. Bén mani cang ngidih kén ci. Semang-semang bangun nang iban ci né. Langsung ke warung beli bubuh. Yén suba baang bubuh, bubuhné alih di dona sesep. Berarti ci. Suud ngetul, suud, suud santai. Ratu. Nah, ini lumayan, lumayan. Oh, ini sedang. Wow. Keren. Engkén nyak jak bos. Ya nyak jak apa lagi kelebihan. Ah, ini sing nganggo né bas tegah. Ya ini anggon kurenan jangan lanting dia. Sing, sing. Nah. Artinya apa ané ajin bos suba ingat. Mapan kalajak bos jani ngelawan grup né cedil. Satondén to ada jurus né mengapa dané kejak bena dua ané sing nén turunan bos mai dong. Jani ingetang. Kalajin jani. Aduh, lu ketek né udah cek jangan pelang ci né. Cara jelema sing cocok ci ngajak cang. Né agat pecah lu dong ci dini. Aduh, bilang aja ngodok atur bungut kéné. Udah jangan terus terus. Lumayan, lumayan. Né papat né lumayan tuh. Aduh. Jangan kita nunyal lah sehidup-hidup. Bekadung sana jangan main ke ramane ini tulung ini pangaten apa dané ajin latihan silat gitu. Eh, aduh, hidup masih cie. Nah, jadi, jadi, ini, ini, ini. Ini tahu jurus tambahan nih. Langsung rugi. Jurus pertama. Amusti Karana. Jurus kedua. Prana. Tarik napas 3 tahun. Oke, kén bén ini biar aja cang latihan kita berangkat ngetot. Kemudian kita ke tunggu. Eh, ah, oh, ci ngentut. Men ci ngentut. Nyi. Men nyi. Pasti ci. Ci ngentut. Eh. Seken. Seken. Jelék baoné. Jelék. Cang ngentut. Nah, jadi kéné mapan bos ngentut, sing lagi nekep cunguh, ya nekep cunguh, anton cang nasi nih. Harus ada bareng-bareng. Panganan lah. Oke? Saya ulang dulu. Né pang tawang, bo dasa jurus ngelah né anak buah. Pang tawang jani ké cedil. Satondén jani berangkat ke ngalih grup ini. Au kan jablak. Lah! Sing rugi anak buah. Ya, Bos. Dia sombong gimana lah potongan dong. Cang katanya sing bisa gitu. Ayo, silakan musik. Pasukan Cetil bersiap-siap. Dén malu. Oke. Pasukan Cetil siap-siap, ajak cang kal mesiat, ni ngudiang pakaian kéné kal kijo. Mesiat? Hah? Mesiat? Mesiat. Au. Kéné penampilannya ni mesiat. Oh, nyata. Ngudiang andalan cang ni. Oh, nyata tarik musuh. Pokoknya jani, orin yo. Ayo, meglung. Ada nyidang ni. Nyidang. Nih, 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 pasukan orin. Ayo. Nah, orin, orin jani, orin jani. Oh. Oh, bagus. Ah, sing pocol, sing pocol kalah murid. Ah, lebih semangat. Terus. Oh, ajin berat. Stop, stop, stop. Terus. Biar ini pasti ini. Biar semua siap. Jani, tutup bos sini. Ayo, berangkat. Santai, coy. Tang, tang, kulit tang, jukut gedang, matangkih-tangkih. Titiang wai kuat sinten ke titiang piangkih. Rainan Galungan kadén sing ada nak mabalih, ternyata liu yang mabalih, suksma sampun rauh. Cinta terhadap seni budaya perlu dilestarikan. Pengantin ganda so gini gini ngasong pengosong benar-benar absen ternyata membludakkan di Beduun. Penonton berkelas, kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Ekonomi di betian mabalih, kelas VIP di kursi, eksekutif di tangga, kelas lat, selat tembok. Ini pati. Kamu hidup, eh. Kamu hidup. Lah, kayun boy. Lah, kayun boy nih. Eh, cing mati ini. Lihat! Lihat Karangasem! Lihat Jembrana! Mai! Mancang ke ini bersebut. Yén ngelarang manusia adalah ngelarang, ngelarang ilmu pengukikan dong omongan madan mana bisa dadi cicing kuluk bengil. Dah. Dadi bojog, dadi celeng, dah. Bila perlu né bisa dadi badé mas, ruda mas, bakso mas, dan mari mas. Hidup-hidup jangan balik angklung. Demennya tinggi, oh. Masalah ya. Kalau udah jauh. Udah mati. Tapi semangat melestarikan seni budaya Bali, itulah yang perlu kita teruskan. Mungkin di berarti jalan, sing kéngkén, angger titiang siap, di kapan pun diberikan tampil, karena titiang yakin bahwa semeton Bali tetap cinta terhadap seni budaya Bali yang mereka miliki. Idealisme Bali tidak pernah ada badan hilang, itu hebat. Maka kita ngawak-ngawak, cang hidup cang larau nang bidang. Dek eno aja. Bin gamel ji, bleganjur, bin angklung. Apa nih, bin? Sedurung kéné titiang belas dan Singapura. Majeng ring Ratu titiang irikai sareng samai. Boya nyén titiang nyatuang. Jelék pedidai mangkain sinampurang, sinampurang déwék titiang. Dumun titiang jelema beler, mamunyah di jalané nyelep keték sing ada. Utah, utah. Memiut ngeluo ke kafe, ngintip kurenan timpal. Gaén titiang pidan, nanging mangkin titiang inget tekén padéwékan ulian. Tunangan titiang ené jani. Angkala tiang bintang, tiang hidup, tiang tidak ada jelema beler. Angkala tiang kijau hidup yang memunyah, apa ngawin dia nyemak kayak gitu? Karena tiang suwud tuh ketunangan. 7 tahun matunangan suwud. Coba bayang. Hanya gara-gara beda keyakinan. Yang yakin iban yang bagus, dia sih. Gede. Suwud tiang sing percaya, tiang di lima. Alih dia mulih ni marang jumah, kadang iya ada jumah sing mémé ngoyong di pintu kéné. Apa alih ci mai? Jeneng ci jelék, ci jelema lacur, dosan ci ngalih panak mémé nah. Panak mémé ke jodoh ngajak anak sugih, sing jelék ci alih mémé yo. Kemudian ci mai ya, kata manci, idam ci cang cicing berong, kéngkuan. Kamu dia ke sekarang. Kan di sekarang itu yang kasih cara tuh yang no apa gunanya hidup di bumi kéné? Dia cabut atman dia. Yang belum yang baru nonton kayu dia yang pada dia. Apa gunanya dia baru kejenang dia jelek dan saya nyamar ke dia lacur, dia semua dia nah, dia kena belum matian dia. Baru ngomong dia gitu, cek omak dia terus serak, melayu dia. Boyong mati nasi. Makanya apa yang perlu kita petik dari kejadian itu, jangan pernah mengambil bunuh diri untuk menyelesaikan masalah. Jangan. Mungkin dia berat masalah nunas banget dengan tuh dengan sami. Do kanti ngambil bunuh diri. Karena bunuh diri bukanlah menyelesaikan masalah, malah nambah masalah. Apa sih? Apa nih kan berat? Ané keluarga berat. Ané sayangan kal berat. Kok nyang ngeling, bin si atmo sing manos. Karena dia nunas mungkin siapapun pemuda-pemuda, ayo segera menikah. Bumi sekenuban gini tuh. Coba nih, petir, blah, buruh pun. Hujan balas banjir. Sudah dijani di luar negeri itu mesti perang, mudah-mudahan maksud. Yang makebluk nuklir kan dini lén besi nganté. Nuklir kan dini bluk. Rago kena yang maro kono orang I love you bluk. Koné manrimo. Makanya kita gelisan. Tapi malih kita ampun mengusulkan bagi pemerintah, bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati. Padahal pocol atmo moyong di awak tapi sing nganggon-nganggon. Angkala gitu penting, angkala titiang pidan belar kenapa mawené titiang kéné. Aget yang ketemu kesenjak cewek ketika titiang ning madan lagi mati di segara. Yén sing gitu sing pocol atmo. Pocol mapan hidup dari manusia sing ada luwih ke dari manusia, malah itu titiang inget di awak yang lain yang uling omah, jepas di beten punyan dentik ni gedé itu, jadi itu udah ngeling. Ada nak kuntilanak, ternyata ditu ada nak luh, iseng matakon gé. Nah, kemudian dia dikit, yang suwun aja tunangan. Kemudian lain, di suwun masih jak tunangan. Nganten yuk. Yuk. Angkala ada orang tadi bawa situ betara, betara mati gunung, tiga hal yang tidak bisa ditebak. Habis kelahiran. Yang kedua kematian, yang ketiga jodoh. Angkala jodoh nang idang nemuan 7 tahun matunangan suud satu hari ketemu nganten. Maka titiang nunas rereh raga ni madan tunangan becik-becik, nyén patut ajak, alih, ajak nganten. Tapi pang seken tu pilihan. Karena itu raga sakral, karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Ini itu. Karena dia kurang sampai detik ini, yang bersyukur lah kurang deh bakat yang dipasih itu, walaupun kepelek. Walaupun kepelek, tapi dia bersyukur kenapa? Kurang dia ke nguling mara tepuk dia sampai jadi sing magaé. Tapi ampura, kurang dia ke dua kali pis. Dija jang pis bakar. Di lemari sepel bakar, di kantong celana celana bakar. Cek dua kali pis. Tapi di tiang sing tiang mendiskreditkan seorang wanita, élingan Ida Dané sami, nak istri nika kalih ke tugas sekali nika nak lanang. Nyampah nika nak lanang madué tugas. Ngempu nak lanang, ngepel nak lanang, nyakan nak lanang, mangamah siap, mangamah kedis, mangamah cicing, mangamah céléng nika nak lanang. Mabanten nak lanang, magaé nak lanang. Nah istri nika kalih ke tugas élingan niki. Asiki berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Nah, dija orén ke kurang tutan. Yén oréné nyampat, nyampat. Yén oréné manting, manting. Yén oréné nyakan, nyakan. Penting. Makanya jadi tiang nak serasi, ya kurang kalau penting. Tapi jani ngaé stres otak apa? I Cedil. Nyilih pis, kayangan jani sing mulih. Setiap nyilih pis teka di hari Kamis. Bel, mulih hari Senin nah. Telah hari Senin Bu. Tadi teka galung jani sing teka polon. Makanya titiang bingung, titiang lagi timbal. Tapi yang di status ya tetap orang beli motor. Nyén sekedar pas ayo nyilih pis. Angkala titiang jani jujur stres otak. Tapi yang iya kena inguh saki, ada yang magening meliang-liang. Paman si makedéng ya, nyamo-nyamo dini di galung ya. Urutné pun kena nih, tarik meneh. Sing mamah méng, berarti kan cuma. Nanti dia akan menyanyikan sebuah lagu, niki lagu terbaru titiang. Titiang nunas ping banget nih, nanti bagi siapapun, silakan beli, ini wénten CD terbaru mungkin. Kan CD né pirang-pirang CD terbaru ya. Kalau mau nanti di toko bangunan wénten. Ya. Gompel yang ada di kaki itu namanya. Ini ada malu sekali, bungut si malu cacang. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Kak tompel di do, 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 do. Ngucap, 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 le, do, do. Kecil lagi bodoh nih. Do, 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 nih, kan, oleh do, kayak itu, nih, kecil, kecil, kecil. Tompel yang ada di kaki, betul. Na, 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 na. Ngap, ngap, bibir. Tompel yang ada di kaki. Jangan, jangan. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tapi tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Dia di nada terakhir. Dia tengil lagu. Bareng beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Tadi kasih dua lah. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel. Sing, sing. Terus maluin tuh. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Dori nang jang, be, dori nang, ngerti? Sing ngajak ya won. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel. Béh, luwung iki saut dori nai, dori nai. Nah, dia batu ya ini. Dori nai, dori nai. Maksudnya, tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel, beli tompel. Iya. Iya. Kang apa cetik tuh, Bang? Ya, tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tapi tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel. Beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Tompel yang ada di Sokir yang dipakai di kepala itu namanya pokir. Sokir yang dipakai untuk menajamkan gigi itu namanya gigi. Sokir yang mulutnya kecil itu namanya sokir. Sokir. Oyong malu nak. Nyén sing ngorin promo adang sini. Sing ngorin promo adang. Iya, nak cang pesu maluan cocok cang orang adang cang tompel. Cang tompel. Cang sokir. Aduh, sing jangan ngakuin sokir, sokir, yo. Aku tompel, tompel si mesti. Iya. Mungkin. Dingeh kuping cina. Hah? Eh, non. Mungkin. Aéng san sesuatu. Ngarep pesu ci ngadang ibaji sokir, sing matolihan ci nyit ada ci tompel. Eh? Tompel ni? Ni sokir ni. Eh, no. Mirip ci bonéng ngrasan, kénkén ané madan winaya yagung. Kuliah. Gong, ci gong. Kadén, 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 ya, nom jejak, orang gedé, sesuai, gedé, mau kejar ya rasana, asal mau, apa dia, jejak, ya. Aéng sesuakan cai. Né jani tolih, tengkak di agung. Cuy, cuy. Cuy, cuy. Malu adi, cuy, ini ulung. Boleh, boleh. Cu. Cu. Jani tolih ya, dong. Suané. Sing dadi berluna di depan umum adalah sesuatu yang tidak bermoral. Nang malu. Nyén ci murid ngamel cang sama aku. Acan. Lah ji ulah-ulah ji, yo. Acan. Rama Gong cang gamel ji. Ci, ben bisa nyén ci orang bisu. Engké, engké. Misi nyam, lah, mati, nah. Engké, engké, dong. Iya, tompél, nyén takon ci tompél seluruh Bali, nawang tompél. Mana? Bukan berarti sosok, nih. Engké. Tompél itu paling pidan, nawang. Oh. Asal ada kadengan gedé, itu badan tompél. Baik. Ada tanah kelahiran, itu ada tompél. Baik. Halo, tau, yén ci sokir, nyén nawang sokir. Engké, engké. Alih ci di kamus sing ada, kata sokir. Yén ci dong nawang kénkén sujatiné arti kata sokir, cang takon. Kénkén, Pak. Sokir terdiri dari dua suku kata. Apa itu? Sok dan ir. Sok artinya jelema sombong. Ir artinya jelema iri. Ci jelema sombong dan iri, itulah sokir. Akawang ci anak ci. Hei! Minggir. Di depan umum kata Haji. Minggir. Ci nawang kata sokir. Apa? Tompél apa bang, ci katané? Apa di kata tompél? Ini juga dari dua suku kata. Apa? Tom dan pél. Tom. Tomplok. Pél. Pél. Tomplok pélang, makanya banyak. Dah, nang ngarosan gitu. Iraga paturu ciptaan Tuhan, begitu sangat atma yang merupakan percikan suci daripada Tuhan yang hadir pada tubuh kita, mari kita muliakan. Kita lagi. Pengajian sang sokir, pengajian di tompél, kénkén. Ada iraga menyambung. Oh. Apa lu? Nggih. Aduh. Apa lu? Nggih. Ada. Ada, ada. Di jok kejang, jang sama. Wéh. Wéh, nama lu? Apa, apa? Nama lu? Apa sebenarnya alén jang, eh? Adi, apa tu mungkin? Apa cici alén di jang aku ni? Nama lu, nama lu? Wéh, jang lu belanja, san. Yé, wéh, wéh, ada, ada. Belanja, belanja kénkén. Wéh, wéh, wéh. Jang, ci, jang, ci. Ci bareng lén dua, dua, jang, ci, sing. Sing, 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 ada, ada. Wéh, jero. Ada. Ci beli apa, Maro? Boleh beli kan, sana? Ini mau lanjut, ci. Bener nih, yang belum abang-abang bisa kutang, ci. Dhuwur, ci, bisa ngawat, kalau begitu. Iya, kan, apa? Wéh. Sekarang ci mau belanja. Mau belanja. Sing ada apa, ci? Sing ada apa, ya? Menapa beli, ci? Pulsa. Beli pulsa sing mungkin ngenah, Kir. Ikan suci. Yang pulsa itu masuk ke HP. HP? Tahu. Iya, aja. Oh, iya, masuk. Ci sing kenal tuh. Ci mau sedih. Bisa dong. Di sondar yang mulai itu. Di jauh. Di sondar itu. Kondang. Sini lagi, sondar. Ini lagi, adanya sondar nengelahan, pekak sopring kita ada. Tenang aja, dari jauh aja bunyi. Tenang sih, kita sondar. Weh, itu ngomong gitu orang. Ci aja, ci ngomong enak-enak. Enak, ayo. Aduh, biar aja. Enggak. Motor jang itu ya kejang. Ini hati cak, aduh, lemo segingat kenapa, nih? Mau nih dico jangan parkir yang seniman ini parkir. Dangin-dangin, nah, bu disediakan pemerintah tuh, bu sikap, jadi dico parkir, dico nih, penonton nih parkir, bu ada, jadi dico parkir. Kan lalu, nih, dico, apa? Dico cang parkir, kan? Ada parkir, nggih? Cang! Biji parkir, udah, cang, ada gua, Ci. Nah, ini parkir motor, cang, ya? Ci! Cang! Bener ciri mondor ki apa? Oh, ciriné lengis telah ki. Yén lengis telah sing ngidang nepuk mungkin. Kéngkén cara nepuk lengis telah? Adi sing. Hah? Otak ci. Inggih. Hah? Lengis ci telah dalam ci apa sing? Awan. Ini cara ci. Sepeda motor, apa sepeda, speedo. Sepeda, speedo, speedo. Speedo motor. Tuh, kan tuh, lihat lah. Tuh, udah nempel saja di mana ada. Bener ya, ngalih motor hilang sing mungkin tuh, tolih peteng sing nepuk. Oh. Dan ciri-ciri liané ada warna-warna apa? Warna apa ya, kena, Selem, selem. Sing, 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 sing. Hijau, sing, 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 sing. Kuning, merah muda. Ai, ai, ai. Pink, pink, pink warnanya. Pink. Pink warnanya. Apa? Pink itu kok merah muda? Hah? Sing ngerti. Oh, ini merah muda. Merah muda. Tulisannya ada mesti tulisan. Ah, apa? Isi tulis, nah. Ah, tulisnya apa? Oh, cangsap. Di cangsap kéngkén oleh tulis né. Dingking tulis né kéngkén isi. Isi tulisnya, nah. Apa kéngkén? Cangsap. Di cangsap sing ngidang ngalih montor ya. Sekan nah, ingat nah, ingat di bawah. Isi tulisnya, isi. Bener apa? Cangsap. Kéngkén nawang montor coba cangsap. Bener, bener. Kenapa? Kéngkén cang orang ci. Tulis, ini tulis. Nah, tulis né cangsap. Oh, tulis né dini né cangsap. Cangsap. Oh, dini cangsap. Ini dini sih tulisan. Isi tulisan. Oh, apa tulisnya? Cangsap. Kedua cangsap. Oh, kedua cangsap. Né malu. Dija parkir ci? Né malu, né malu. Oh. Enggak. Kurenan duur malu dah. Kurenan ci mai? Di rumah ya. Bukan di rumah. Ai, takut. Enggak, enggak, enggak. Lo ci ngomong. Bahaya ci. Selingkuh ci kurenan ci. Ai, ada di tanggal ini. Om Swastiastu. Mak. Mak, jeneng jeruk kucit, Mama. Nah, Mama kucit maksudnya. Mak, Mak, baca nah, WA, baca, baca nah, WA. Nah, nah, baca, baca WA, nah, nah. Ih, telepon udah. Orang sama cowok WA. Kok ruwet sih, Gel? Malah coba telepon langsung ngomong, eh. Ya benar ya, cuma benar ya. Udah rugi pulsa cang ngirim WA sing baca ya, rugi cang dah. Itu gitu, baca ya, Mas. Enggak, Nak. Oh, mana, Nak? Enggak. Orang maca WA aja. Artinya satu keluarga kan, itu mau kengken sih sebenarnya. Adi, apa sih WA ada apa? Oh, sing mat, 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 las sih. Oh. Oh, oh. Orang nelpon balik. Adi, nih. Eh, sih. Baru tadi ngomong apa langsung. Adi, berarti sih orang nelpon balik lewat WA. Ih, ané nelpon nak kurenan kan ya kurenan ci ya. Sini, lemah, lemah, lebih kurenan, nah, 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 nah. Oh. Nelpon, nah. Nah, orang nelpon balik ya. Iya, dibalik. Telepon dia sih, nggak boleh telepon balik gitu. Kena. Awan bapak di Art Center nih. Oh, sama teman-teman seluruh Bali merayakan Hari Raya Galungan. Ahai. Gaya. Oh, apa? Namanya kita mundur, mundur sih. Aneh, dia bungut sih, kadang ciplak-ciplak. Eh, motornya, motornya sih coba di, itu kadang dia pakai. Di saya motornya. Ah, motor apa ditimbal bapak? Motor timbal bapak. Apa motor timbal bapak? Eme, eme, eme. Eme, ada nih, eme. Oh, iya, weh, dah, bisa dah, nah, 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 sandal kan, nah, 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 pecat. Apa jangan dapat, nah, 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 kita kok, oh, oh, oh. Enggak. Enggak. Motor cuma. Eh, tahu. Dit, Pak, bejaan Gojek ke sana. Waduh, Betara. Eh, percuma aja jangan ngelang waktu nongol semotor. Bawa menit Gojek, lek-lek, alih ini. Nah, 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 nah. Wis, salah, salah. Apa namanya? Nah, dompet aku lagi bangun. Nah, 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 nah. Nah, terima kasih ya, sudah. Tiap ramé, aéng, muah, muah, bagai dia tuh getap bangké. Kecil kan? Eh, ci getap ya kurang. Getap berani. Cang, emang kelakuan harus cinta dasar. Yén pengantin cinta. Yén orang sing cinta, Inggih. Kenapa ada perceraian? Sayang. Yén orang sing sayang, kenapa ada perselingkuhan? Menseci kemudian sih ada. Kenapa kamu menikah seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oke, nah. Jadi, jadi ngomong tanggung jawab, tuh jangan tanggung jawab. Oke, dong. Ingat sih. Oke, dong. Pisang silih kan jadi. Eh, cibai. Oh. Nyilih pis, cie. Oh. Sekan. Mencing kan? Cang sing tangki nyilih. Ini maru buat timpal ulung, dia lagi ulung. Nah, kengken lah dulu dong. Biasa silih, bukan hari Kemis sih nyilih, orang hari Senin, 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 pisang kali beli apa? Awak nyamuk, timpal kan sama salah. Sing gitu. Apa itu musim kalau? Min beli silih, gitu, man, gitu sih. Kena kan mang yang nyilih pis. Mau dia dong? Cang pis, lapas, iya, ya. Tidak mau pulang, cia, ya. Nah, benar, Bang Jilung, igal, Bang Jilung. Nah, nah, kurang sih seperti aku. Nah, dosa, nah, nah, nah. Igal, igal, Bang, Bang, igal. Nah, nah, anu. Gaya di Cicawé paling bagus ini. Iya, iya. Khusus kemu Serada. Serada Tabanan. Hei, hei, hei. Hei, hei. Aduh, Raja. Kamu mancing-mancing. Morin, cuma kalian kéné-kéné. Sira niki. Sira niki, sira. Sira rauh, sira. Ya, betul sih. Ayo, ayo. Itu perumahan, perumahan iki, perumahan. Saking Mandarin iki. Oi. Kadén cak apa besut si Dori? Belum. Sugra. Sing sakit dia teh gitu. Encik pupuk tuh biasa. Dia jadi nggak bahasa Cina. Ya, sebengkatung biasa. Eh, nak takeh gak apa, Ci? Né belum sah, gén. Sénter né, yang sah Balé Agung, Pura Dalem. Bisa Balé Agung, Pura Dalem? Dia sah, sah. Coba yang sah. Balé Agung, Prajapati, Pura Dalem. Sing pura sah, sok, sok. Ah, ané gedé nang bodak. Mana ané menengah? Ané menengah besek, keben. Sing itu maksudnya. Cita sombong, sombong. Ah, di tengah nyum harus sombong ada. Oh, ini tidak ngomong mesin. Ini tuni gimana dia dulu udah mara kerauh mesti bahasa Cina. Aja. Yang mulai sekarang bisa bahasa Cina, dia bahasa Cina. 投资金投未来肯定肯 Apa artinya? No. Sekarang ini daerah pariwisata, raga harus bisa mengembangkan ini madan bahasa, menjelaskan. Jadi raga menjelaskan ci bahasa Mandarin. Ah, aja namanya. Iya. Tut darin, di darin, yang nak Mandarin ya, ya. Ada ci Cina nih, di. Mandarin masuk bahasa Cina, ci bahasa Cina, ya, ban bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bahasa Cina. Siamanya. Apa dah? Terus? Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan pada seluruh hadirin yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome our guests for all audience joining in our perform. Bersama dari 孔子，孔子是九皇的哥。 Apa artinya? Aduh. Pasti nawang grammar siap and driver. Nah, nah. Pada malam hari ini kami dari Silakono Mas mengucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Provinsi Bali yang telah mengundang kami bisa tampil di Art Center. This evening, I would like to say thank you very much. It's already to give a chance for our group, Silakono Mas, and perform. But nevertheless, again, again, I would like to say thank you very much for our governor, but also Provinsi Bali. Okay. Bersama kami. Bangga, Mas Bro. 讲 Sing, suud mono, suud. Sing, sing. Grup ini adané Celek Ontong, adi Celek Otok orang ini. Hah? Celek Otok ini ilmu sing gaé kan. Kongsu, kongsu. Apa artinya? Jangan emosi. Mungkin bahasa Cina jangan emosi. Kongsu, kongsu. Ini belian tadi. Nak Cina pupuan ya, toh. Iki Cina cén toh tagih iki. Cina wang ayo ada, Cina pupuan ada. Nah, nah, Cina pupuan, Cina pupuan. Cina pupuan. Nih, Cina pupuan. Cina pupuan. Jangan emosi, itu bahasanya. Kongsu ke. Kongsu ke. Oh, ya di Cina di kéné, wang ayo. Wang, wang ayo. Oh, jangan emosi. Gajah Mada. Gajah Mada. Gajah Mada. Gajah Mada. Oh ya, lalu laju lah ulah dia. Cina di wang ayo. Gajah Mada. Man, yang di wang ayo di Jogja ada Cina kan di Gajah Mada kan. Bisa awak sengkeng kemau dong. Eh, oh ya kan lu. Dia cang aja sama cang lu. Ulian pisan. Nah. Mbok lupa cang di ulian pisan. Pisan. Ulian cing ilé pisan hari Kemis. Oh, ilé. Kemis mbok 2 bulan yang lalu dah, mbok. Ulian pisan. Ulian. Cibek. Suwut, suwut, cang aja masa Cina, masa sakit, nasa ninga, nyebit Gajah Mada orang sih. Bungut ki. Dia ada nyilih pesing, weh. Nak nyilih? Bener nyilih ulian, eh? Oh, yang ulian cang kan sing nyilih toh. Jadi gitu, galung jadi pangidang cang mau belanja, cang perlu pis ya. Memang galung, nah, galungnya sareng sami merayakan. Bener cang perlu pis, ulian pis, oh, eh? Masalah perlu dulu, urusan lu, bukan urusan gue. Kita sing pis, cang sing gitu. Memang kan nyilih. Hah? Ya udah, well. Bener sih kan ngutang, ngutang ulian, eh? Loh, yang namanya ngutang kan sing ulian. Jangan ulian, wae ngutang. You now stupid brute. Apa stupid brute? Wah. I am clever juice. Apa clever juice? Segar menyejukkan. Ding, masa dia ulian luwung yo penyamo jakci. Hah? Ulian ci sing lah, kan sing lah belan ci. Hah? Sila ci pes yo. Engken bat ci ngorang, kok nyilih pesing, nyilih pesing. Oke, oke, oke. Engken bat orang. Angkat, udah, kan boleh. Udah, udah, udah. Nah, lo bahasa Cina dia dulu, kata kalau Cina. Engken bat ci kan sing lah pesing. Kolong titih cang jetina. Sing kan ci ngorang nyilih pesing, engken bat ci. Nah, udah, udah, udah. Eh, yang nak keberebah, yang kita keling dia. Nah, nah, terus, terus. Yang nak keberebah, ci bojo nawang kan timpal, ci. Langsung mesaut, yo. Oke. Tenang, nek. Oke, tuh, olah sange ajak timpal. Sing, sing ada orang gila, ci. Oh, nak yo ngomong. Kenapa lu? Ci, kenapa lu? Itu? Berarti ci, ya, baru mulai, mulai langsung banci, ya. Oh? Saya ada orang gila, ya. Eh, cang bingung nih, nih, nih. Eh, nih, nih, kalau, berarti ci bisa nagih utang sih, yo, itu kan, nih. Eh? Bisa, iyo, Bu. Kan ci orang gila sih, apa sih? Eh? Ci mah, ada orang gila. Nek, man, yuk, kurang uang bis. Mana tuh? Ada bis. Oh, berasa, yuk, orang gila. Eh? Kan pes engken sih, iya toh. Jangan, jangan jadi cuci, urusan. Jangan seperti ini. Sing anu kan maksud sing nyilih pes kan? Iya, ci sing nawang urus udah, ci nakon nang, Cang. Boleh apa, Bang? Kan cici pedek dia. Kena jangan. Ulian pes ae. Adi ulian. Men pesan gato kan ci kan orang nyilih kan? Setelah galuh mara ulian. Ulian ada adean. Ulian nyen. Ulian tuh, tuh galuh ulian ada. Saya kira nak, kengkeng. Nah, kira, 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 pas lah, Bang. Yo, bok itu. Nah, ya, ingat. Aduh, ensap inget sing itu. Lanjut. Eh, aduh, ensap inget. Ah. Inget. Iya, cang sap, ci inget. Bener, cang, inget, ci, ini ci ngutang ya, cang. Oh, cang, cang sap. Kenapa sih jual? Iya, baca gitu. Coba jadi misalnya cang lah utang sih, Ci. Nih, Ci nagih cang ini. Nih, coba ini lagi nagih cang utang pis cang. Nah, kenan kena si uliang yang betul nu. Di cang sap? Nah, cang yo Sony. Maksudnya, sap? Cang sap, sap. Sap yang uliang ini kan, Ki? Oh, oke, tidak apa-apa. Ya tidak apa-apa, pis ini. Nah, tidak apa-apa. Weh, nanti penutupan PKB saya berangkat satuan sini. Ini lah jadi satuan sini, nggak belajar, aduh, sap. Ingat, yang ragu ngomong itu, nggak sap. Yang ada ngomong ini, ingatan tuh aja. Cang inget bang ideh kén yo. Yo semesti ngensapang. Cang inget, inget bang ideh mondok kan. Nah, Ci, gue inget bang ideh. Sing uyang malu nak. Luung je munyin, Ci. Hah? Sap inget yén bang ideh, sap bang. Yén anu inget dah. Iya nak bang sap. Pis sang hijau. Bisa pis cing sap. Pis bisa sap. Nih, nya nawang. Nya nawang. Sing berangkat. Nih, jadi gini nih jalan nih. Sing kan mau bertepuk aja status-status sih mau beli motor, genep sih mau ini. Memang yang beli segala kebutuhan saya. Nih, oke, karena cang sakit hati. Ini segera kengken. Iluh kepluk, eh, iluh kepluk, iluh keplak. Ada keplak. Iluh kepluk. Apa tuh kan ulian kemuk sama keplak. Sing masih tadi orit. Yo ngainin cang status. Engkang aku kori cang fitnah. Masa cang orang ngelah cewek mahasiswi? Ini ngenyan ci jeneng ci bangke gini. Lo biar bangke tapi yang bangke man nyedot yo. Nah, praktek yo. Lihat aku raji, aku raji. Aku raji, Bin. Duit mau genap yang orang, oh. Iya. Bin cang orang nganten. Bin cang orang, oh, bin cang orang ngelah cewek mahasiswi sampai cang mayangan cang kurang jaseng ba kules cang. Aduh. Cuma di kos tuh cang kules. Kos ini nih. Mahasiswi. Berarti saja nih. Ndak kena kules, ya. You negative thinking you. Berarti iya memfitnah. Memfitnah. Aku umpung nih sing satu sing beli motor begitu kio, dia yang cipan dia. Karena cang terus waleke kene yo. Oh, gitu cengah cangnya. Oh, uji uluk-uluk tuh. Oh, men motornya ini motor sih tuh. Nah, artinya dongko nak ulian bangki nyilih cang pis tuh kan, ulian cang motor tuh. Lu sing serius? Motor tuh pis. Iya. Cing iya kan jalan gemuk, pis cang korban gitu. Sing. Engken. Sing korban pis cina beliang cang motor. Cang korban kan sing pis itu. Menjadi itu sih kayaknya jalan. Pokoknya cang harus balas dendam, cang sing nyak terima. Oh, gak cing lagi ada ya. Tapi sing ngomong kena kita kalah ya. Ale, ale. Ini maro nih, buat lo mesti bisa menyikap media sosial. Maro ada berita bedik, bon lagi menjagur. Maro berita bedik mah gerudukan. Kok jangan ngamuk pedidi aing galak, ci pun len tengil ci bungut ci man. Cang gitu. Tapi yo men sing gitu carane. Sing terima, cang sing terima. Tadi cing kali ya. Yo mula seperti ada dalam kalimat, kalau kau ingin tahu kejelekanku, tanyakan kepada orang yang membenciku. Bener hubung nih jak tuh apa? Nah, tuh apa? Cang sing terima. Iya, ya, banyak tepuk cang ilo kemung ke alian cang dui. Kemudian kang temu cang jak nyawus yo. Sing keto, Dil. Jani dadi cing kali yo. Cing macam-macam lagi menjago dia nang gelah grup yo. Enggak. Enggak. Iya, jangan khawatir. Yo ngelah grup. Hah? Cang duang ngelah grup. Ya lah, cing. Cing ngelah grup. Dia aja grup dia. Doang. Hah? Doang. Hah? Cing grup dia. Dia grup sih. Cing. Cing. Cing masuk, cing. Grup dia masuk, cing. Awak ci ada, ci sing lah masuk. Di celep bang jak dua tu. Sini dia cek ini. Ya. Grup ci jauh. Dia itu grup ci. Suat, grup ci. Tuh, biji yo. Di mana orang? Cang siang nawang dunia itu yang mau bayar. Eh, besok. Itu grup ci. Jadi tengilang, dia je kena anak besok. Macam. Jeruk-jeruk ci gerik ke digerik ini. Ye, nak mengikuti cang doh. Oh, nih deh nih. Sekarang bisa nih. Yan dot ini noang nih luung nih deh. Ibu udah basah sih cingak. Apa? Di bedek basah. Kéngkén gelejut. Aduh, ada lima jumbo gitu. Dek, jurusan dasar ya, Dek. Perhatikan ya. Rasakan. Saya akan berikan contoh. Sat. Bisa kunci itu sih. Mas. Cucak keluar, Pak. Kenapa? Waduh, lagi. Sat. Oh, bisa, bisa. Dil, ci sebagai ketua grup. Jadi ci ini ya. Jurus, jurus nyilih pis ci, Beng. Yo, nyilih pis. Kau ni suci, kau ya dah. Betul, suara bahasa Cina. Oh ya sih, kau ya, kaki ya. Oh. Oh, bahasa Cina itu kan ngejurus ya, Cina. Oh, minum. Cang sing ngerti bubuin iya. Itu iya bahasa Cina. Sing ngedéng apa tuh? Mak. Galon nih, Mak. Iya, di galon nih gas. Orang ci masak, nah. Ya, ngeling mancing. Ya, nek ini kekuatan harus. Ini. Oh, nek tenasnya ini kan empuk juga nih. Gas, ini. Untuk tenaga dalam di perut. Dok kejit apa? Ngencet ini. Sedang nak budi, eh. Pegang nih. Lang bungut. Cang. Sesuatu boleh nggak kamu oleh harga diri jauh lo. Coba jangan dia ting ting, besuat lu masih ting ting. Ini sih ganteng. Lung lima. Enggak dong. Nah, si Cibobo gabus nih. Saling senior aja ulo-ulo. Yang mesti aduh, aduh, jeneng ci gedé, aduh, aduh. Sing bisa ekspresi, Jang. Kawan. Dong, nyanu bokok nih. Nah, dong, Bang. Ya, dia baik. Mas gedé iki. Thank you. Sorry, sorry, sama nih. I love you, I love you. Manajer lagi, Ji. Nek, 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 iya. Ah, ini, ini. Ayo, bukan aku. Kan, ya. Sajanan, Bapak. Saya gelebek bunyi. Eh, nena ulu-ulu. Adi saja. Sajanan, Bapak. Tinggal si bunyi basah ya. Nah. Eh, ini pemerintah ngomongin asuransi BPJS. Tenang, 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 tenang. Tenang, banyak ya kene ancit si apa? HP-nya. Udah, tuh mu ketelun. Bisa nih, aja kamu. Aci jadi, Pak. Sajanan lagi. Kok yang cangcil ki suami ya, Kak? Hah? Itu toleh cik, deh. Ayo, lo. Engken. Ini kan orang cara nak lengkangin nih. Nyen. Kakak. Ayo, sudah, Kak. Cara nak lengkangin. Kakak. Apa pula? Ayo, sudah, Kak. Nah, nah. Nah, udah aja. Doang. Tapi kan harus yo kepet gitu. Yo sing masuk. Hah? Bin mana ini yo mara pingsan. Itu ada jurus gitu. Lah, kultivasi tingkat dasar. Oh, gitu. Set. Coh, nyelamat. Nas nak bawa magebeg. Di mana? Doi, doi, doi. Jangankan magebeg, pang telu magebeg mara. Emang jatuh harga diri kan? Ting, ting, musuhan ya, nu ting, ting. Aing diri cang sing taén jatuh bawa bungkus. Aduh, kebus nih. Nah, ada. Kau lain apa ya? Kayak aku. Eh, jadi ini kau bisa lagi? Nah, sekarang bisa masih. Jangan membuat gurumu kecewa, oke? Cekat. Édéng i Tompel, édéng i sopir. Generasi dengan penuh pengorbanan untuk menjaga daerah negara yang tercinta. Wéh, nih menunjukkan identitas. Jani besiap. Iyo besiap, ci besiap, cang besiap. Tapi adi idih cang besiap. Gesan ci majaguran nih. Bener-bener nyago. Yén bes kan tawang kékén. Sisi. Sing dadi adé, sing dadi adé, kan? Ora dadi adé-adé kelah malu nak kékén bener apa sing? Tuh malu bener, oh jalan tuh juga. No, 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 no. Kapluk malu, urusannya yang berikutnya nanti. Cocok, tahu, tahu. Oh, iya, dia sing belih, dia kékén. Oh, yang sing belih, belih ini yo. Nah, ayo, ini jadi gini, ini doang alamat dia. Aman. Ayo, Bang Udin. Ayo, malu. Aman. Dia malu jalan. Kalian istirahat. Oke, bareng-bareng. Baik. Jalan. Cang sing nyak temo. Yo ngelah grup, cang ngelah grup masih. Ada nasi. Ayo, ya. Jauh mah ini. Gua kéngkén ci orang nawang. Tuh, kan main nih. Ah, ayo, ayo. Jalan, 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 jalan. Balik, balik, balik. Ayo, Del, jalan. Ayo, kita lihat situ, kita mau mati ke lihat situ. Ada masalah sama mereka, kita mau tetap timpal ya. Eh, mau orang masalah, wah, kawan. Oh, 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 eh. Jalan. Jalan. Apa ada? Apa nih, apa nih, kéngkén? Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin cuké. Siap, siap, siap. Mara monto kan menagih pungkat. Dong Déwa. Nggih. Tumbén tiang nepukin nak. Nggih. Giginé réng. Gigi ini man niki, gigi ini punya gigi. Eh, nah gigi. Nggih. Iya, anjuk biasa ya. Eh, kita Sang Hyang Atma. Ada. Katiang punapa kita anut maring mercapati. Eh, seumur-umur cang pik pentas ya center dini cang nepuk tokoh-tokoh film kartun. Ci, ci cara Tip Parkai. Ini cara Dora. Ci cara né kadalnya dah. Alu, alu, alu. Eh, ini. Kita dong, Oscar. Oscar. Ini lagi apa? Ini. Doraemon. Jangan lu mesti. Masih belum. Ada. Lu. Kang Déwa Ratu. Pasang tiangé suba seduk. Hah? Iya. Bengong, bengong, bengong aja, geng. Bengong, bengong. Tarik. Tarik kan potongan yangé. Baju landang apa batis bawah? Maksudnya kayak gitu. Ruwatan kan jelema néné. Wéh, wéh, kisah tuh gini. Nih, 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 ini kan ini beli itu adalah udah modalnya. You can see sebenarnya. Hah? Tapi kan yang ngelah lah, no. Hah? Oh, salonnya yo, tadi rok tadi. Ruwatan kan jelema néné, nah. Sing, sing, kengken, sing, sing, kengken, sing, sing, kengken. Eh, jujur. Jujur, jujur. Wah, wah. Jujur. Wah. Eh, wah. Eh, bagi romo. Kira mau brengkeng, mana sangkol sih, bekeles lah. Aduh. Cari ya. Apa tuh? Adi melilan kepok. Adi cara nak kipok kuri. Benar. Eh, eh. Iya. Yén ci motor jajang biasa kedatang matune nah. Eh, jeneng. Oleh jandon, oleh jandon sing boci mau jujuk perawatan kan apa jelemane? Masa mau jujuk? Makanya toleh lah, toleh. Sing percaya kan? Kan, kan? Seumur hidup tongén cenepuk entut bisi jeriji. Maksudnya? Bikin ini jangan. Oh. Aduh, teka. Ding dulu, ding dulu, ding dulu. Ilmu brengsek. Tadi kan lagi bagus nih tadi ya. Ah, ini baru baik, ini baru baik tuh. Kenapa, sayang? Oh, ini baru romantis. Guys, romantis apa? Ayo, mara cocok. Cocok, ah? Bangkung sih, kucit sih. Betingah, beli. Ini mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Iya, lu gitu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Nah, ini baru cocok nih. Ini mau lah ini. Bocah dong. Ah. Eh, tadi kan lagi kaum ini. Lengah-lengah nih. Betawang kaum teko tunggal aja naik. Tahu, tahu, tahu. Banci dari kaum yang senya. Cedil. Mira tuh. Wah, kaum apa lah yang nyeleh? Gaya gitu. Oh, my dear. Oh, romantis. I love you. You love me. Oh, Iwon gigi-gigi. Orang ini gigi-gigi gitu. Jadi kaung kéngkén nih. Tapi cang ini nah penasaran masih cang yén munyin kaung kéné kéngkén, Ben. Gedé. Kéngkén? Awak gedé. Coba. Oh, kéngkén. Munyin kaung kéné kéngkén. Wih, bungut si cuping tadi gedé kan? Kaung Belanda. Oh. Coba, Ben, ulang. Bil. Nah, yén kaung kéné kéngkén, Bil. Pasti. Itu pasti lén nih, ini. Lén nih, coba. Kaung kéngkén. Kaung tua. Kaung wayah jana. Wayah kéné kaung kéngkén. Nu nyidang nu. Masa? Cara montor tua. Kéngkén. Ngidupang makelo jana. Terus? Kalau di idupang matiang kéweh jana. Bang ya yo gitu. Dipentil ke dalam. Di mekal. Tapi yang mesra. Di mana lagi mudah mesra-mesra kok. Ini ada masalah. Untung cinta, untung cinta. Untung saya ingat. Au, ayo, au, menang. Kéngkén. Mara cang kedék-kedék kéné kadang di cang demen kéné ukuran ini. Pang gedé kan mau beli munyi. Cang aja pasukan jani. Eh? Ah, kan ngelawan. Ulian cang sing trima nyi kereng ngaé statusné boyo-boyo kéné. Pang gedé kan mau munyi beli gelas sing masuk cang lawan. Eh, nyi lah pasukan, cang lah pasukan. Oke. Iya, nih, nih, nih. Nyi bisa meli saté kambing, cang bisa meli gulé. Semua pada minum. Jadi ketawa. Kasih ke dokter, Pak, gitu. Boleh, boleh. Gurumu ini dilecehkan oleh mereka. Kau harus lawan. Next, kan? Ingatang, ingatang pesan bos, ingatang. Ya, kita hanya kalangan masuk kira. Semangat. Ya, ini kayak apa? Nah, pokoknya bani, bani, yan bani. Ayo, langsung, ayo. Nah, langsung. Nah, satu-satu dulu. Nah. Oh. Nah, jadi boleh, boleh. Nah. Oh. Aduh, aduh. Nah, cepat ya. Apa senjata? Ngapa sepildan, yo? Ngapa sepildan? Aduh, ini kalah. Aduh. Kakak, sudah, sudah, dah, ya. Sudah, dah. Nanti kakak pulang saja. Aduh. Ya, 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 ya. Sudah, Kak. Air tetap mengalir, Kak. Ayo, maju, yang maju, yang maju, yang maju, maju, maju. Oh, pada. Aduh, dan sini gawe. Maju. Ayo. Adi penjuru nyawa Bali, mengiyakan orang. Masalah sepele. Masalah. Bedepok, bedepok. Itu lagu cedil, Ci, tanggung jawab, ya. Oke. Ci, tanggung jawab, jadi ingat, Ci, nih. Pokoknya cang sing terima. Mana, Ibu? Lu sing ngelawan. Iya, iya. Alah, masuk kencang, cang sing anu, dia mengira. Awak, awak. Edengan jadi kebiasaan, kan? Oscar kesian ya Doraemon. Yang biar kan apa meroman? Mesiat apa di mana, Din? Nah, sebelum mesiat kita malu main-main rasa. Eh, oyong malu dah. Oyong, oyong aja. Oren cang sing terima. Jungkat cang sing terima. Jadi cang takon ngaji. Apa sebenarnya masalah? Yo, ngai fitnah. Nah, kita pak, lu bungut ci bongkah ci jelek. Apa anu ci masalah sebenarnya? Fitnah apa? Yo, yo ané menjat ngai cang lek di muka umum. Adi gitu? Mak, masa tidak boleh di status, pokoknya cang sing terima. Uji dia status ya. Adi lek, apa contoh deh? Real banyak macam cang raga. Apa? Cang orang ngelah tunang cewek kampus. Mahasiswi. Saja apa sih? Sing. Di sing. Panggil sih ya. Aja nyingai gitu, status gitu. Ya kan? Mara orang cedil. Eh, sing kéto ada benehné tawang beli. Kéngkén. Cang jelek-jelekné kan dia di medsos. Ah, tawang beli kéngkén isin status yo né. Kéngkén. Unduk kang ukur rencana, cang orang ngerebut undangan tiban. Cang orang nyilih-nyilih pipis sing nyak muliang. Ayo, kan. Padahal pipis cang nang orang. Ayo, ayo, ayo. Sekarang cing status itu. Cang sing ada. Cang sing ada, cang orang nyilih pis. Cang orang nyilih pis kan yo sik sik cie. Jelas, beli dia pis kan. Ajak picang ikan. Eh, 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 ajak picang ikan. Ujang sing transfer, transfer. Nah. Sabar, sabar. Awak endep dia ngomong ajak bibih, kawan tangkah dia ajak. Woi, endep si protes, bro. Nen malu, engken, engken, masalahnya engken. Pokoknya cang sing terima. Sing terima engken. Yo status yo ngenah-ngenah. Eh, apa sih status sih? Aku ning lah. Yo. Apa sih yo? Ilo kemblak. Eh, ilo kemong. Isi bener-bener ngibut ada eh. Ngen? Ilo kemong. Kita kena status yang ilo kemong ni lah status ilo kemong tau. Engken? Ilo kemong tau kena status. Akun ilo kemong. Au. Sing tawang beli. Engken. Akun cang né pidan tuh jadi nak mau mengganti akun cang nung sing ilo kemong ada aja nih. Jadi ngen. Kayak cantik. Tadi salah. Apa? Doraemon. Oh, kadang nek cantik kan. Eh, sing gitu. Nyi sekarang mah nyi akun nyi pidan nyi apa? Sing tawang cang aku kutang cang. Sing nu si cang angon akun tuh. Nyi nginti status nyi. Yo, ilo kemong kita tulis nih. Sing ilo kemong. Cang sing ada, borang apa mengganti? Status cang apa melena? Status baru. Akunnya maksudnya? Au. Apa akunnya? Akun cangé Agus Wiranjaya adanya. Hah? Agus Wiranjaya? Tapi ada di mana? Cedil ada nih. Eh, oh, ini malu. Ini aja ci mesiat ilo kemong. Au. Ini aja ci mesiat cedil. Oh. Ini sebenarnya ngapa aku ni beli ci sing ngapa ci sing ada ngapa? Ci sing ngapa? Ini cara ngajak nih. Jadi kengken caranya nih. Oke, ini pada bos harus tegas. Ini nih, Cek. Ingat. Di akunnya cek jadi lebih lengkap. Benar, Jo. Ada cing WA kurang, jangan ada cing dia. Ada cek, cek, cek. Jadi caranya di Facebook ya. Oh, Facebook. Scanner ada. Scanner kayak kan? Scanner ada. Messenger, kita ke scanner. Akunnya mau ngomong lah. Ilo kemong. Oh, jadi kita telepon sana deh. Satu, dua, tiga. Telepon. Oh, itu kan. Oh, penyambung dong. Nyambung deh. Hah? Aja di ini. Ini lagi blok sama ini. Ah, belum, belum. Ini. Ah, coba mati, mati, mati. Mati. Wéh, wéh, eh, wéh, wéh, paham, paham, jauh, paham, jauh, ya. Wéh, wéh, paham, wéh, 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 main, main juga. Coba sekan mati anjing. Ya, apa mati jadi abeng nah. Serius, nih, Pak. Coba telepon. Nah, udah, Pak, Pak, seru nih, Pak. Telepon. Oh, yang dia punya. Hah? Mari, Pak. Siapa yang ngomongin ini? Oyong, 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 oyong. Nah, kengken, kengken, kalau kebok, kalau kebok sapi, Cang. Hah? Kengken. Apa? Nen, nen, adi, HP. HP-nya mau bunyi. HP, oyong, oyong, oyong. Adi HP-nya bunyi. Nah. Adi akun lu kumungi apa? Oh. Oh, engken nih. Maksudnya? Engken nih. Oh, engken nih. Aduh. Aduh. Ada tuh engken. Aduh. Berancuk aja kecoblok. Si Adi jadi gitu, Pak. Iya, aduh, aduh. Suasana apa tegang, si Cipet di berancuk. Iya, aduh, aduh, aduh. Mek, ini lo, si tegang. Penonton itu kene, aduh, si berancuk. Ini, ini, nah. Beli jedil. Kéngkén, kéngkén lo, kemo. Cang idé pelih. Hah? Oh, cang sing ada ngelah pelih, adi idé. Pelih nak cang. Cang ini lo, kemo. Kéngkén? Cang nganggo. Tuh, ini ngelaksana nih. Cang udah ngirikin lo. Ada iri angin tuh, pada cang apa? Lo lah, apa adi lo bisa terkenal. Makejang nak komen. Maksud cang, cang pang pilar tadi. Pilar. Pada viral. Au. Eh, main kan dulu, nah. Ingat tuh, Bani Bu. Ini pelih cang. Apa kayak gini, ha? Nih, Bu, di dunia maya, nyingai kéné kena nyi ngalih pang viral. Aja. Yang buat ngalih viral nih bener-bener jalan, Bu. Aja. Sing kéné cara ngalih viral. Nyama adem, jadi meya kan nyaman nih, kanti lagi mau mati-mati, Bu. Ini kalau jawab yang gini. Aduh. Ingat nah, bani naik. Nih, media sosial yang benar bagi nganggo. Ini tadi yang mau promosi yang pelih bagi nganggo, mau mati-mati bisa jadi. Belah bagi nganggo. Semua lengah nih, dia pelih. Ini cuma sekali kawan dia pelih. Manfaatkan teknologi secara baik dan benar. Nah, itulah gitu cara. Sing dadi ngawak. Ingat dong. Ini jadi Bu ingat. Ya sing pelih. Ini sing pelih. Jadi ada nih petakon jam mesin. Apa? Sebenarnya celuluk nih maro tuh nyén. Eh, saja, saja. Ini aja. Ini kan apa namanya? Masalah nih, bedepok aja masalah nih HP nih, yo, eh. Nih celuluk maro tuh nyén. Hubung nih, jat nih. Apa hubung nih ngajak bondrés? Dia kan bondrés, bukan calonarang. Adi misi celuluk, celuluk. Sing san reramané nyidang oréné mirip. Mai oréné nyidang biasa. Dia senter bani ngedéng nang kéto-kéto. Sing kéto. Eh, bawa kan. Nah, jadi pang seken tawang nih. Pang sing kadung biasa. Eh, eh, nyén nih sebenarnya, nyén peci nih. Nah, sing tawang. Ini nak bondrés sing calonarang. Oh. Tiang ci mai. Apa aja sekalian ci nagih ngoyong ini, ya? Bapak ini ngurén mai, yang dot pentas, ayo, kalau banyak metaksu, ke pura-pura malu ngatur ngayah. Ke désa-désa mau banjar-banjar. Itu abdikan, abdikan senimu terhadap masyarakat agar masyarakat memberi penilaian yang layak terhadap dirimu. Ah, kok tinggal punya jadi. Awak. Eh, mirip nyi sing taén tampil yang senter, oh. Ayo. Tinggal nyi celok tampil lutung nyuling dori, kadang nyi jangan. Ini mau buka nanti nyén sebenarnya. Eh, yang awal biasa itu. Sasani. Iki ada mana orang? Apa alasannya? Mikir aduh, aduh, mikir aduh. Aduh, bertaruh hati kita, oke. Iya, aduh. Aduh, mi jeneng mau pulas ini. Amat dot nih paman tampil yang senter nih. Nyén gek nih, nang udiang gek mai. Nyén. Sing ore ke ramo pinyemak gaé-gaé kéné. Oh, kéné uruk ong ramo. Hah? Dija ramo, eh. Dija ramo, eh. Nyén ramo gek. Nyén. Ini orang. Nyén, nyén, ramo gek. Ramo gek, gek. Cek, apa nak? Mau baris, mau baris. Oke. Oh. Mani yén dot ngigel ka Art Center, ke pura-pura malu nah, orén nanang, eh. Sing bisa ngorén panak, nanang, eh, tau. Kéné ja orén mau payah celuluk, blongas-blonges kéné pakaian ké, kéto dé orén ké nanang, eh. Eh, sing nawang lek. Mone jengkek koboy. Mula kéné oréné kén nanang uling bilang. Hah? Mula oréné jelek-jelek kén nanang uling bilang. Sebenarné nanang gek di kelas di kuda to. Sing bisa ngajiin panak. Bareng awak dibandingkan ajak panak kéto oréné kén nanang gek. Kataku masa dikit. Nanang ini sebenarnya pula karena badan pas semu. Muni luwih gek, eh. Para ngajak ke bere-bere. Kén nanang gek, eh, betonang. Eh, seneng nanang gek, eh, betonang. Tapi sing gek, pang nanang apa tanggung jawab? Apa tidak di dalam nih? Sing badaya. Apa omong ci? Apa orang jadi? Apa? Apa? Tapi kan, anu, melihat dia aktif begini, kita harus beri dia rel. Kita harus dukung. Inilah generasi yang aktif. Mau ngajarkan seni dan budaya, walaupun ya pongahnya ini, tapi kan jangan pongahnya yang dilihat, Apa? Tapi mental untuk bisa tampil itu yang kita lihat. Tuh. Yén mau ngurus panak ci aéng lembut bungut ci. Sing, sing, ada nih. Mara orang ci. Ah, Idé Pis. Iya, Ratu. Iya, Ratu. Ratu, Ratu, Ih, bapak sing enak sing lapis. Utangnya sing bayar itu, Mel. Iya. Lo lagi, Yén. Lo minta tawa ke mama, ben bapak sing bayar. Mama. Lo mau, ben bapak nginep di kos mahasiswi. Duduk, Ratu. Nah, sing lu, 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 lu. Nah, kéné, nah. Makejang ada gunane. Saluang gawe kada madan utama, apa aja kada madan gina. Apalagi mentek kerago kada madan di tanah Bali. Aduh, pas cara buka panaknya. Eh, bangun, bangun, bangun. Bangun, panak kita, bangun, Cin. Halo, kéné masih jani. Nyai, nyai. Né masih makejang. Jani né badané maya saja. Ane kadén maya dadi saja. Kuliah kena iseng nang bisa dadi bencana, yang sing bener badané madan menggunakan media sosial, melah-melah jadi raga dadi Ah, nah, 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 lan cén patut trima, cén patut sing, pang bener. Ada jani kawang boleh malu, mani ada kalah begitu. Ayo. Ayo, ratu-ratu sang sami rauh riki dumun titiang sekatur raya. Menawi wénten iwang atur pelaksana titiang kala titiang atur raya, titiang unsur agung parpur. Titiang saking Celkodong Mas, titiang Topel. Yang sogel, yang gedé, titiang Lukumung, titiang Sablak. Sarangan dong maka sami pendukung unsur panegara beratu para mesatu. Om Santi, Santi, Santi. Om. What's your name?